Asenza ngantwintsha kaloku asenza nganto ingazwayo senza lento siqhela uyenza ungena ufika singenile sifikile kaloku nangalo olusuku lwanamhlanje is the 26th of September 2020 namhlanje is Saturday masikuthathe kapho suka khona sikubeke kule ndawo sikuyo sithi le channel kaloku yaqalwa nge-11th of January 2020 which is 259 days ago 35 Saturdays away 8 months and 15 days siqhuba kaloku kweli khaya layo lenkcubeko yesintu sididiyela ngokwezantsuku sasezitshilo ayikho iSaturday singafiki ngayo akekho lo sithathu esingangeni ngayo qho ngemivulo silapha kaloku siphethe lonto sithembisileyo ukuba sizayiphatha liyakhula ke eli khaya siyabona abantu bayangena siyayibulela kaloku lonto njengoba namhlanje i-26 3 days ukusuka ngoku unyana kaphele unyana kaloku kabangiwe umamqoqo uzabe neminyaka emininzi uzabe celebrate kaloku esithengele lo cake yakhe inhle inkulu imnandi eyitya nobisi kaloku ihleli yodwa lanto into eqhelwamba yodwa enhlangu yamba ikhwazi ithi magalatindini aselukuqonda kubani onibonisileyo elikhaya lakwavusilanga namhlanje kaloku njengoba sisitshiwo ukuba yiSaturday lusuku apho sincokola khona ngezidla umzi kulapho siye sidize amahlebo kodwa namhlanje akho hlebo esizawulidiza namhlanje sizawuthetha ngesiduli yintoni kaloku isiduli umsebenzi waso isiduli esi ayonto yasilungu isiduli asizube sichaza into ezinkulu ezingazwayo isiduli nasi yapha ithafeni umuntu uyasazi isiduli a quick announcement ke njengesiqhelo kuba iklasi le ikhoyo ineveki ezintathu iphume namhlanje siyaqalisa kaloku ukudibanisa amayeza okwenza izinto sigqithile kweza process okwazi amayeza ukwazi iziwasho ukwazi amafutha ukwazi yonke lento famba siyayazi namhlanje siyahlanganisa siyanyanga abanye umuntu uthi ndifuna uze esikolweni ndifuna mna phela ufunda amayeza ezibhekelo mina phela ndifuna udlisa mna phela omnye uthi hayi mna ndifuna amayeza entombi come all the way can you imagine come all the way namhlanje ke sithi wena muntu obhalisileyo siyavala in how many days is it 4 days 4 days time wena muntu othi ufuna ungena kwesi sikolo sizawulandela sesizawuvala aba bakhoyo sebezawuphuma zizawurana concurrently ke ezi iklasi because izawungena le izawuqala ibe isaqhuba enye sizayincokola ke kwabafikayo basawuyenza njani ukuze iqhube kungakhange kubekho kukhwina nanso ke into esiphetheyo eyi-announcement ekhawulezile singene ke endimeni mntakabhele kodwa uthe ubhele masicethise le ndawo ukuba khona usiso ke wafowuna apha ndiyabomba lo sisi omnye wabantu usubscribed and hit i-notification uthi bhele xa uthetha kamnandi bhele utsho ndilale ndivuke ndidiniwe ndityafile ndisozela futhi umzimba udubekile ngathi bendikhwela ikheji undithethela kamnandi yabona ubhele lo unayo nento ethwebulayo xa ethetha abantu engathi bakhwela ikheji masiyiqhube ke loo nto ofaka abantu ezikhejini nantso ke sithi siyangena ke ngoku silapha kule nto ithi isiduli esi bantu abahle ayonto esinode siyicacise sibe sithi intoni isiduli it's a termite mound ngesilungu nansi ayipha ethafeni sizamile uzifota nalapha izidule zizawungena nizibone isiduli esi into esifuna uyitsho ngesiduli kukubana iziduli zizindidi kona isiduli saphansi sawuthetha ngaso bekho isiduli sangasentla kube kwiziduli ezikhula zibe ko 3 to 4 meters sikhula isiduli sibe side some of them will curve and shape ziduli ezo apha ngaphakathi kwezi ziduli kukho ii-termites ngesixhosa kuthiwa ziintubi ifa ndiphazama uzandilungisa ke umuntu apha kwii-comments eza termites eziya zilapha kwesiduli azizufana ii-termites zeziduli even though ke we seldom take ezi termites and study them ubone iintloko zashepa njani kuthiwa there's more than 2,500 types zazo ezi termites more than 1,000 yazo zilapha eAfrika
I-arrangement ye-termites inside the mound iyafana. In each colony kukho i-queen, yiyo libeka amaqanda, i-king yiyo li-fertilizer lamaqanda le-queen. Kukho soldiers ezi ziba lapha eminyango xa kukho loo nto ingathi attack isiduli, zizo ezi i-soldiers ezilwayo. They will have imilomo emikhulu ke zona for fighting. Remember kaloku azithi xa zifayita xa bazifayita ubhele, zilwa other ants ezifikayo zizofuna ukuthatha amaqanda ezi-termites. I-ants will invade isiduli for uthatha la maqanda to feed their own ants. So i-soldiers are doing that. Then there are workers apha kwisiduli, workers ezi andithi kufuneka kufitwe le queen, kufuneka kufitwe yonke lento ifidwayo, and what they do, yonke lento kuziwa nayo, they feed it to a form of fungus. Yiloo nto kuthiwa ii-termites ezi zii-gardeners, because is like kuyaplantwa ngale nto ifikayo kuzophuma le nto iphele ityiwa. Azityi laa nqa ubone zisiza nayo, they feed to the termite, and then whatever the termite produces is what they eat. Asifuni ukungena kula science yaphayana ngaphakathi, besizame nje uchaza ubana ininzi into eqhubayo phangaphakathi kwesiduli. Sikuchazela so that you understand why kusetyenziswa isiduli. You'll remember ke wena mntu semayezeni sithi yonke into isetyenziswa because of its properties, isetyenziswa because of what it does, because of its energies, because of its color. Sithetha nge-vibrations ke, sithetha nge-frequencies xa sithetha ngezo colors. Isiduli is very protective. Isiduli noba i-temperature ithini ngaphandle, whether it's very cold kude kufreeze, the temperature yesiduli is kept constant ila design. Noba sise desert i-temperature ithi 40, the temperature ngaphakathi kwisiduli is kept constant because of its design. Noba kunetha imvula ezinkulu ezisuka apha eziwisa amagali, imikhukhu nithi ngamatyotyombe, nibiza ngoyibiza ihoki, kodwa yona lento isisiduli will continue to be there years, because kaloku i-design yenzele ukuba lento ihlale elo xesha lide. When we talk about isiduli ke, we want you to understand yonke lento endigqiba ukuyithetha. It is such properties ezenza isiduli esi sibaluleke. Ininzi ke into enziwa sisiduli asizuyibalula lenye, ininzi ngenanto kwenza nomayezeni. Loo nto ininzi include ukuthi abanye basithatha isiduli basigalele ezigadini esifertilizer, omnye uzayokha isiduli ngekiriva kokwabo ayigalele ezinkukhwini ukufita ezankukhu, omnye uthatha esasiduli kuba yena ezityela isiduli. Abanye bathatha esasiduli batyabeke ngaso, because if uyayibona laa nto esasiduli xa sithi ayinyibilikiswa nazimvula, abanye bakhwela phezu kwesiduli ngenxa yedesign, le nto ingophuki lula, bayithatha kabanye abantu botyabeka ngaso esi siduli. Asincokoli ke ngaloo nto ininzi kumila kunjalo. Namhlanje sifuna ukubalula izinto zibe yi-11 yezinto esizisebenzisela zona iziduli ezi. Singene kunumber 1. Unumber 1 kwinto yesiduli sithi umhlaba wesiduli uyasetyenziswa namayeza okukhusela umntu. Thatha la mhlaba udibanise namayeza, uyawagaya ke la mayeza, uwahluze la mayeza, and then abe as fine as esasiduli. Uyafutha umuntu wakho mayezeni ndini, uyamphalazisa lo muntu wakho mayezeni ndini. Ukubana uyayidawutha ukuba umuntu yakwazi usisela esiduli, buyela kulanto besiyithetha sithi bakhona abatya umhlaba wesiduli. Loo nto ithetha uba isiduli esi siyangena emlonyeni. Omnye umuntu uyasithatha esasiduli aphinde asidibanise namayeza akhe agayiweyo, ahluzwe la mayeza afine, angasidibanisi namanzi, asithathe nje sisodwa, afafaze apha eyadini, achele apha eyadini, akhusele elikhaya esebenzisa amandla esiduli. Kanti omnye usenosidibanisa namanzi akokwabo, ahlanganise enze iyeza lochela. That is number 2. Number 3 sithi isiduli esi omnye uyasithatha asidibanise namayeza kowabo avula amathongo. Thatha la mhlaba wesiduli nezantubi asizishiye ke ixesha elininzi. Whatever we do ngesiduli, nangona sithatha umhlaba, but we take yonke lanto asihluzi eza termites. Nalapha ke kumayeza okuvula amathongo uyasisebenzisa esasiduli. Basenza ngosenza ke abantu, ikakhulu ke abantu abenza lento ngabantu abathi bayabona
kunabantu abathi bavaliwe, abantu beprofeta, abantu bebehlola. Sebenzise sasiduli omnye uzawuthatha lamhlaba awudibanise namayeza akho abawufake phansi komqamelo, acenge okuhle, acenge amathongo, acenge uvulelwe indlela, acenge uboniswa indaba ezimnandi, indaba ezinhle, ukwenzela abantu bangajikise belapha ekhaya kuba umuntu lo qhela ubona esavaliwe. Basebenzisela loo nto ke isiduli. Kweminye ke imizi ukuba udibene nomuntu onyangayo ozokuqinisela, ozobethelela, uzawuthatha esasiduli asidibanise namayeza azawubethelela ngawo. Sifuna ke mntana omhle umane xa sithetha ubuyele umva kuso isiduli, kutheni kuzawubethelelwa ngaso nje isiduli. Sigqithe siye kunumber 5. Sithi la madoda athanda ukulwa, la madoda afuna usiqhwaba namabhanta nosigidi, la madoda athi afuna wona xa eqhwatywa yena angaxatazeli, ibe nguye yedwa osigxatazelisayo, ayasifaka isiduli kuloo mayeza awasebenzisayo kwenzela ukuba yena akhuseleke, yena nje besiqhwaba nje yena angaqhwabeki lula. Basebenzisa sona ke isiduli. Sigqithe xa siya kunumber 7 sisithi apha eAfrika kwindawo ezininzi, particularly kwi-Sub-Saharan Africa, kukholeleka ukuba isiduli esi kulapho khona kulala izihlwele. Njengoba indawo yabantu abadala nje isiduli, uzawufumana siba nabantwana abadlaleli esidulini kuba kaloku kuthiwa baphazamisa abantu abadala. Ngenxa yaloo nto uyakwazi ke mntana omhle uthathwa wena onezo ngxaki. Andithi kwenziwa njalo yonke indawo. Uba udibene nomuntu othi masihambe siye esidulini, yazi ba abantu bakokwabo bamthume ngolo hlobo. Uza kuthatha ke lo muntu wamayeza akuse esidulini, ufike kwesi siduli akuhlambele kuso isiduli esi. Abanye baza kuhlambela kwisiduli sinjalo, abanye bazafuna isiduli esivulekileyo uhlanjelwe khona. Now that sithetha ngawo lamazwe aseAfrika, akhona angcwabela khona apha esidulini. Xa ungcwatywa kugrunjwa isiduli ufakwe khona because they believe ukuba xa ungena esidulini you are joining ezinye izihlwele zeli khaya apha esidulini. Sigqithe ke siye kuye unumber 7. Sithi ke wena mntu uthe ngenye ixesha xa ungena lucky wadibana nomayezeni okhohlakeleyo ozawuthatha igama lakho nefoto yakho adibanise namayeza akho wabo, ahambe okhangela isiduli mntana omhle, afike avule sasiduli kancinci, afake la phepha nela gazi na yonke laa nto ayenzileyo naloo mayeza naloo foto yakho, abuyisele isiduli. The termites are going to work what they know best. Bazawuvala esasiduli kuvaleleke la gama lakho nala foto yakho, kuthiwa ke ngoku wena usemnyameni ukungcwabile loo mntu, into zakho zizawuma nci. Uzawujikeleza ke mntana omhle, wamba fako madubhula, wamba yenza yonke le nto yenziwayo ngovusilanga, ube uvalwe esidulini. Ixesha elininzi ke wena mntu uvalwe esidulini kufuneka uyovulwa esidulini, kodwa ndiyayigxininisa into ethi kunyangwa ngonyangwa. Omnye umntu akanandaba nobuvalwe phi, uyakuvula yena ngale ndlela avula ngayo, kodwa uzawuyiva into yomntu kuthiwa wena kufuneka uyovulwa esidulini. It's quite important ke to make a note ethi ukuba na wena lakho igama laye layenziwa yonke lento lofakwa kumgxobhozo wamanzi amdakanukayo, awuziyovulwa sidulini wena. Zininzi ezindawo abantu abavalwa kuzo nje basitshilwe esidulini, hamba uyovalwa khona. Omnye hamba igama lakhe libhalwe, lifakwe ifoto, kufakwe lo mayeza, yenze loo nto yokuthakatha liyogityiselwa kumthombo okanye loo ndawo imdaka, nothi umthombo lo mgxobhozo. Omnye kuhambe kuyosikwa ipali ethile phaa ethafeni, kufakwe le foto yakho, ivalwe laa nto. What they know ukuthi laa mthi ukuba usike kakuhle uzawuzivingca, nelaa gama lalaa mntu nalaa foto yakhe izawuhlala kwelaa thokothoko lobumnyama forever. Abe nguloo mntu uvaliweyo, abangajikeleza athi uyazama, uvalwe kuloo ndawo avalwe kuyo. Isiduli ke yenye yezo ndawo ekuvalwa kuzo. Sigqithe ke siye kunumber 8 sithi kukho lento kuthiwa izihlwele zakulo mama nezihlwele zakulo tata ziyakubanga. Kukhona lento, just to clarify, siyayiclarify kubantu abaninzi. Xa
xa kusithiwa izihlwele zakulomama nezakulotata ziyakubanga, ayonto ethi hamba amayeza leyo, ayonto ethi hamba oxhela leyo. Umama, abantu bakulomama, they've got a stake apha kuwe, abantu bakulotata banebango. That's what it means. Because kaloku ngowapha, there's a percentage yapha, there's a percentage yaphayana in you. Ilento kuthiwa kukho ubango, bayakubanga. It's only xa olubango luhambe olubango kuthiwa abantu bekhaya balwa bodwa ngenxa yakho. Imagine utata nomama xa besilwa wena uyilento kuliwa ngayo, that then becomes a problem. Kanti xa umama esithi unobango, utata unobango, there's nothing wrong kuloo nto, akho nto ithi yenza ntoni. Now uRhadebe uthi ke xa edibene nomntu kuthiwa abantu bekhaya, izihlwele zakulomama nezihlwele zakulotata ziyalwa ngenxa yakho wena, uRhadebe uthi yakuthatha kusesidulini ayocenga oodade bawo bekhaya ukuba ungumntu wakulotata, ayocenga oomakazi ukuba ngumntu wakulomama, ukuthi noko lo msindo mawungachaphazeli wena ngenxa babesilwa uphele ngoku kuthiwa nezinye izinto ubuzawuziphiwa ngapha, they are withheld because kusaliwa. Kufuneka wenze le usikhumbula uthini, unqande ezonto ukubana ubomi balo mntana mabungemi ngenxa uba izihlwele zisilwa. Yenziwa ke loo nto ngabantu abakwazi ukwenza oorhadebe. Unumber 9 wethu sithi sisebenzisa isiduli ukwenza isibunge, kodwa kule game asiwuthathi umhlaba, sithatha only eza termites ke mntana omhle. Wena mntu okhe wazifumana iintlanga zemali apha ekhaya, zikhona ezantubi zaso isiduli. Unumber 10, into eyaziwa ke ngabantu abathile abahamba ihlathi bayokomba amayeza. You'll remember ngoku sasithetha ngovuka, sathi baninzi ovuka, kukuvuka wasezintabeni, kukuvuka lo osisihlahla nayo khula kwiindawo ezidry, kubekho ovuka basezidesert, that Rose of Jericho. Kubekho ilizwe ngalinye linaso isityalo esibizwa resurrection plant. Sisityalo eso esizawuye sife xa isizini rongo, sivuke xa isizini right. Ukhona ke uvuka lo wasesidulini ekuthiwa nguvuka emalibeni. Lo vuka lowo unguvuka osetyenziswa ngabantu abathanda amayeza amdaka. Ngaba bantu ke abenza izigubhu, aba bantu abenza inyoka, because bathi lavuka nguvuka ovusa izinto, uvusa izinto zime ngeenyawo. Sinaye ke nathi apha ekhaya lavuka, ndawa sifuna uvusa imfene ngenye imini, sifuna uvusa imfene. Lavuka uzawufumana uba wena mntu ongamaziyo yinto ezawukhula apha esidulini, isuke ezantsi izophuma phezulu, ibe naloo nto ibonisa ingaphezulu uba nangu lo vuka. Uzawuyikha ke le nto inephawuda ephuqekayo engathi yintsiza emnyama. Abantwana abaqhela udlala esidulini bayayazi ke loo nto. Abanye abantu babhilive uba uvuse izipoko xa iziporho xa ukhuphe lavuka. Ulikhuni yena abe naloo phawuda iphuqekayo imnyama. I think ubuninzi abantu abakhulile ezilalini bazawumazi, ngulo vuka nayo ngathi into enkulu. Xa umthenga ke lavuka uyadura for obvious reasons. Ujikeleza iziduli ezininzi until ube uyambona lo vuka emalibeni. In fact, noba ungaya kwiindawo zamayeza kunqabile ubungafika ekhona, because ufumaneka nzima. Ukuba umntu umfumene uyazigushela, nathi apha yeza Nombathane siyagusha Nombathane. Ndiyabona uba umona ukhona nalapha kwaBhele, soze sikunike lavuka noba sikayazi uba sawuvusa bani, kodwa ke sithi soze sikunike. Sigqithe ke ngobe sithetha yibonus ke ngunumber 11 lo. Asithethi nomuntu wonke kapha, sithetha nabantu abenze ezi zinto. Apha kunumber 11 xa sithetha ngesi siduli sithi kukho isiduli saphantsi. Esi siduli usombayo sona asivelanga, uzawubona nje into ebonisa uba silapha usombe. Abantu baso ke sisiduli, particularly abantu abanyangayo nabantu abaprofetayo, abasebenzisa either iziwasho ezinamayeza okanye abantu abasebenzisa amayeza purely, bazawuxelela uba uzawuthi xa usomba apha kuyo le ndawo inesi siduli usenoyifumana inyoka. Loo nyoka ke kufuneka ungayishiyi kuthiwa bulala le nyoka, uyithatha ugoduke nayo
ufike uyitshise, uthathe laa ntsizi uyisebenzise. Loo ntsizi bayibala njengentsizi eza kukuzama mntana omhle, wena mntu ofuna izinto zakho ezintle, kuba kaloku le nyoka yonto ixhaphakile ubungayifumana phayana intlahla leyo. Omnye uzayithatha le nyoka athi bigade esasiduli ayisebenzise ukuba loo ntsizi igade apha kule ndawo ahlala kuyo. Nantso ke into ebesiyiphethe yasesidulini ke mntana omhle, sithi ihlunyuka ke nawe uyokhangela isiduli, wenze kwenzeke ukhangela oomalibeni, uvuse nawe izithunzela neenyoka neziporho, usithumelele nezizilwane ozawuzivusa ngayo loo nyoka yasesidulini, ukwenzela ukubana sikoyike sithi kobe sikuphethe kuko oko. Wena mntu ke osafuna ulandela eli khaya uve ezinye izinto, kule Wednesday igqithileyo we had class Wednesday, we discussed iziwasho, sangena nzulu ke kwiinto eziliqedlana including amathuthu, ashes, imilotha. Part of the discussion ngamathuthu iqale kwi-holy ash, sehla senyuka sajikeleza saphele sibuza niba kutheni sizawusebenzisa ezi holy ash zeenkomo ezibhityileyo zase-India xa nathi sasinayo le nto ingumlothi, senza izinto ezinkulu, sazincokola ke ezo nto zinkulu. Sicinge ke apha kwavuselanga uba khe sithathe le topic yamathuthu sincokole ngayo kule Saturday izayo, unless phazanyiswe yiloo nto ke. Kodwa kwangoku inote yethu ithi Saturday will be discussing umlotha, amathuthu apha phakathi kwala makhaya ethu, ukuba abantu bakuthi ekudala bekhona, what were they using uthuthu for. Mhlawumbi ke wena uzayibona inidi yokuba ube nalo uthuthu apha ekhaya, ukwenzela uba nawe wenzeke ngeento zalapha ekhaya, ukhe uphumle kweza holy ash, uziyekele abanye abantu abangekhoyo apha kwavusilanga abadludla nazo pheza bhele. Masiyekilale ke xa sezinye sezilele sithi kuni bantu abahle makube chusi kube hele camagu.